Hello, my correct people. I don carry another gist come for una. Yes, welcome to Bose Corners TV. Na today na una dey go dey come say you never subscribe to my channel. Abeg, kindly subscribe and hit on the notification bell so that anytime we dey carry gist dey come out, una go dey see am. For those one dey go dey come, God go bless you. I dey talk about Royal Home, Nigeria celebrities. So guys, I don carry another beautiful and wonderful gist come for una right now. So make una listen. Una listen finish, leave your comment, subscribe and share the video. God bless una. Thank you. My people, my people. Yes, so I don come again. Say now when dem tell Wunmi make him go do DNA test, when Papa Mohbad say he no go bury Mohbad until DNA test result come outside and the autopsy come outside. Now we don dey hear different different matter, come dey pull out. They just dey find way, means, by all means, wey be say Papa Mohbad go go down. Dem dey find way wey take be say dem go arrest Papa Mohbad so that the matter go go down. Dem no want make e be say the result come outside, especially that autopsy result. Dem no want make e come outside. Dem want make e be say Papa Mohbad go carry Mohbad put for ground. Na wetin people dey find. Now we no really know the people wey e dey behind all those things. I used remedy. All those things, and dem dey use Wunmi, and Wunmi no wan learn. I no know. I no know how she go take learn lesson from this thing. Una know say na small small dem take dey deaf person. Hey, hey. Wunmi don dey go small small. She no want to learn for all those things wey e dey happen. She no know say when she do DNA test, she go get peace of mind for her own self. I no know the people wey e be say dem don dey tell her, "Sit down, no do DNA test, no do this one, no do this one." I no know the people wey be say dem don dey give her strong mind wey she dey follow, because that girl, as she small reach, I no understand the kind mind wey she be say she gather. I no sure say na borrowed mind na she dey work with. I no sure say na her own mind na she dey use take dey do all these things wey e be say she dey do. Make I give una no be small updates wetin dey really dey happen. Now now, people dey talk say, hey, my people, this Mohbad matter, if dem say dem no go see the end of the matter, Papa Mohbad don stand the ground gidigba say for this matter, dem go see the end of the matter. Justice must come o for Mohbad, the pikin wey e be say dem just kpai like fowl. Say pikin no go just go like that o, no, e no go possible. Na the reason why dem dey tell Papa Mohbad say make him go bury him pikin. The same pikin wey e be say dem carry comot, dem assume him body after dem don first bury am for the first time. The main reason why e be say dem assume him body, dem never get the result. You dey tell the man now say make him go back, go carry the pikin, make him go bury am again. Wey e be say the autopsy result and the DNA test, he never get any of those results. Na the reason why Papa Mohbad stand the ground gidigba o, come see wahala, come see woto woto for that man head. As e be say he no gree, he no gree at all say he wan do better. No, no, say this matter of burying Mohbad don first come up before. When this man say no, he no go bury him pikin until autopsy result. Even from that time, na him Mama Mohbad first drag Papa Mohbad. When he come dey talk say no be Papa Mohbad born Mohbad. The matter reach to that extent. The first time wey e be say Iyabo Ojo, Tonto Dike, Bella's mother, and so many of them come out for social media, come talk say make dem bury Mohbad. When Papa Mohbad refuse, say he no wan bury Mohbad. At that time, na him Mama Mohbad first come outside, come dey accuse the husband, come dey let the Nigerian know say no be Papa Mohbad, no be born Mohbad. He dey try to tell us say now now when he dey with Papa Mohbad, he go poke outside. Na him take get Mohbad. Just to make sure say that man, dem go say, "Okay, we don remove am for your hand. Since e be say no be you be biological papa, we don remove everything for your hand." Na wetin Mama Mohbad be dey find at that particular time. Now now, another one don still happen again. My people, na good morning, good afternoon, good. Dey let us know say when this whole matter happen, Papa Mohbad tell Prime Boy say make him run. Hey, another one na dem don form again, come dey let us to know now. Another matter don arise. Una know say Prime Boy, dem rearrest am again for the second time. Dem first arrest am for the first time. Dem come go rearrest am again for the second time. Now, dem dey let us to know say now, say Prime Boy, at that first time when e be say dem come write wanted for Prime Boy head, say Prime Boy dey run. And the person wey e tell Prime Boy say make him move, make him run, say na Papa Mohbad. Dem just dey want to drag this man. I no know where dem wan drag am go. Dem wan drag Papa Mohbad comot for Mohbad body, so that the man go comot for Mohbad body. My people, una know say once Papa Mohbad comot for Mohbad body, justice no go go anywhere o. Na even the one wey e be say Papa Mohbad dey do small small, because as it is now, nobody dey join that man fight for justice, except only Papa Mohbad na im dey do with blog, with social media people wey e be say dem still dey talk come outside, still dey bring out some point for social media. Na the only people wey dey fight for justice for Mohbad. If you talk of Wunmi, Mama Mohbad, the brothers, the friends dem, I no really see people wey e be say dem dey fight for this boy Mohbad. The only person na im make you see say everybody try, they want to put Papa Mohbad down. They wan pull that man out. They wan pull am out. One time like that, na so dem dey find Papa Mohbad for Brekete Family. This man disappear for over, only we no really know wetin happen to am at that particular time. Dem just dey try mix ways wey e take be say dem go comot Papa Mohbad, because dem see say na the only person wey e dey stand for the truth. Na the only person wey e be say if e stand gidigba, truth go come outside for this matter. And na the only person wey dey fight for justice for Mohbad. Papa Mohbad na real papa. E strong gidigba. Anywhere dem for dey give am, dem dey give that man woto woto. Dem dey give am, but e no send, e no care. Im talk say pikin must get justice. How you go tell person say make him go bury him pikin when e be say the main reason why e be say dem exhume him body, e never see the result?